Tla ke go amogele mo kgatisong ya rona ya bolesome le bobedi ya dikgang tsa lehatshe le temothuo leina ke bidiwa gote Neo Lenkopane. E rile bošeng ra simolosa jalo thulaganyo e bidiwang gote a ditsale. Thulaganyo ye e leng gore e ka sologela batho mosola thata ha ba bereka ka digongwana kana ba le ditlhopha mo e leng gore re go bitsa re re di-clustera. Mo nakong eno ke na le moeng o e leng gore o tswa ko clustereng e bidiwang hela gote ko sukelela. O tsile gore tlhalosetsa jalo ka clustera ye gore e bereka jang go yang gore e bidiwe ko sukelela e na le maloko a le kae mme ebile gape ko pheletsong re be re buisanya le ene a re tlhalosetsa gore wa akanya gore thulaganyo ye ya ditsale ya go ba thusa ka tselentseng jang e le ba clustera ya ko sukelela ga mmogo le di-clustera dingwe le dingwe tse e leng gore di tlabe di le teng mo lehatsheng la Botswana tse re tlabeng re kgona go goroga ko go tsone. Tla ke go amogele gape wena mmogedi mme ke go itsitse moeng o re nang le ene e bong re go faone Ticket Gidise o e leng gore ke moeteledipele wa clustera ya ko sukelela gore la ntlha a simolela re tlhalosetse ka leina la yone clustera a ba a tswelela a ja dikgang le rona. Jaaka go builwe leina la me ke bidiwa go faone Ticket Gidise ke modula stilo wa clustera e bidiwang ko tsukella ko fitlha. E leng gore e mo dikgaolong tsa gangwa ketse ha masimong a bo Musi ha merakeng ya bo Tswaneng le meraka e mengwe hela mo Maratadima jaaka rona re tswa ha Kalalo Mabele farms re supe jalo. Me potso e ne e re gone mme mokgatlho wa rona ke eng o bereka jang? Mokgatlho wa rona ke mokgatlho o leng gore o na le di family 5 farming families gore malapa a mo temothuong a le 5 mme jaaka re riana rotlhe re borre le bo mme ba ba nyetsweng morago ga dikgwedi dingwe le dingwe tse 3 re kokoanya madi a kanang ka 25,000 kgotsa re bonyenyane jwa 25,000 e be re gore fa mara yo re tlabeng re lebano ke gore re go mo thusa kgotsa re go mo funda o re bolelela project a eletsang go tsana mo go yone e be re ntsha madi one ao. Mme sengwe sa dio tse di botlhokwa gore re di tlhalosa ke gore re motho o re bolelela jalo re tsa di-quotation ene ga tsene go le kalo ke rona re tswelelang re mo thusa re reka dilo tseo tsotlhe be re tlhomamisa gore yone project ya dirwa. Mo godimo ga madi a wa 25,000 go na le madi a ra ntshang gape a ma 500 pula a e leng gore a mangwe a re thusa mo transporteng a mangwe a re thusa gape le mo dijong ka tsatsi le ha re henda project. E be go raya gore re leka go dira jalo ka madi a gore re se ka ra babalela one madi a la 25,000 a e leng gore ke eletsa gape go supa gore family ha e le gore e eletsa go ikokeletsa o re neela sone se a ikokeletsang ka sone e be re tswelela re mo thusa ka gore re dumela gore go gongwe ra go mo hokoletsa ditshenyegelo ka go na re mo thusa ka bo transport re mo thusa le ka dikitso tse dingwe ka gore ha gongwe re kgona go tla ha ga gago re be re tla go bereka ka diatla re dirisa dikitso tse re nang natso re tla le bana ba rona re leka go hokotsa di-cost kgotsa ditshenyegelo e be re oketsa gone dipoelo ka ko mading a ra go neetseng ke gone mo ke eletsang go tlhalosa ka setlhopha sa rona sone seo. Gongwe pele ga re tsena ko goreng gongwe lona le madi a e leng gore motho wa bolo mo rekela ke batla gore ko ntleng ga kganyeo o re tlhalosetse ditiro tsa tsatsi le tsatsi tse e leng gore di mosola mo mothong o e leng gore ke leloko la lona pele ga ra go mo neela se e leng gore ra se mo neela nako e leng gore ya bele ke nako ya gore re mo neele ke motshelo mokgatlho a lona a lo a tshela kgwedi le kgwedi a lona le matlhale mangwe a lo a hanang dikitso pele ga ra goroga ko e leng gore yaanong le neela motho sepe se e leng gore yaanong e be le 10 a go kana e be le sebaka sa gago jaanong gore mo motshelong a neelwe seno seno. Ke a leboga ke potso e siameng thata e ntla thata kgang ke gore pele ga re neela motho se re se mo neelang re mo thusa ka eng
sengwe sa dilo tse re di tlotlang thata mo mokgatlhong wa rona ga re helelela gore re neela motho madi ga go na le sengwe se re se abalanang ke dikitso. Nngwe ya dikitso tse re di rutanang ke gore re tlotla selo se go teng lelapa. Re dumela gore ha lelapa le tsogile sentle ke gone mo e leng gore jaanong setlhopha sa gore motho o ka simolola go ntsha maduo, ke gone mo e leng gore re rotloetsa malapa gore ba tumalane ba nonoge, ke gone mo e leng gore re batla batho ba ba nang le dikitso gore ba tle go tlhola ba re ruta ka dilo tse di harologaneng. Mo nakong e hitileng ha ke ntsha sekai, mongwe wa rona re ne a nna ko masimo mme le gore ha a nnang teng ga gona bonno jo bo siameng, gone mo go bo go dira gore bana le mme wa gago ba nne bonya go ba tlhola ko masimo, e be go raya gore ene motho yo beneficiary ya rona re mo kaela gore a ngokele bana le mme wa gago ko masimo o tshwanetse be bonno bo siame. Go na le dikgang, go na le yo mongwe e leng gore ne e le rre yo o nang le sediba mme se dirisa diesel kgotsa petrol, mme ha o gakologa ba sentle lephata lone le la agriculture le ikuela ko baruing gore a re tswe mo go ikaegeng ka dipetrole re ko go ikaegeng ka motlakase wa letsatsi, mme re ne ra ema re le ko tsukelela ra go change sediba seo ra se convertela go tswa ko go diriseng engine jaanong se dirisa solar systems. Jaaka goromente gampieno re utlwile boikuelo mo go tautona gore dipalo tsa rona tsa leruo di wetse ko tlase bogolo jang tsa dikgomo e re ikeegileng ka yone. Ba ko tsukelela ba ne ba ra nna hatse ra lebelela gore gone mme rona contribution ya rona ke eng mo selelong sa ga tautona, mme re ne ra dira jalo ba ne ba abela family ya rona ya rekidise dipoo di le 3. So gone mo ke gone mo e leng gore ga ba di abahela ba ne ba re biletsa le ba neng ba re biletsa go tla go re ruta. Go ne ga tsaya nako ka gore ne ba eletsa gore ba di re neele di testilwe ba itse gore di fertile jalo, mme ko bohelelong ke dumela gore re tla tswelela re supa gore ne ba diragatsa yone tshologetso ya bone eo. Ra tswelela nna le wena mmogedi ga mmogo le Rekidise, mme wa gore tlhalosetsa jalo gore gone mme gore o nne leloko la clustera kana setlhopha kana mokgatlho o wa bone wa go tsukelela kana mokgatlho o pehela a o tlhoka gore o bo tswa motho teng e le nngwe hela le bone kana ke ka nna leloko masimo a rona a le go sele kana moraka wa me o le go sele bone ba le go sele. Mme sengwe sa dilo tse ke batlang gore ke tlhamalale ke gone gore rona ko tsukelela re dumela gore ditlhopha ga di a tshwanna go be di na le maloko a mantsintsi, ka gore ha maloko a nna mantsi tota hela go dila le ditlhopha ka bo gone hela go dingalo, mme ha o khipa setlhopha kgotsa o kganela setlhopha sa gore se nne dipalo tse di ko tlase wa bo dira gore o direle sone sentle mo ka puo ya seng gore ba tle ba re small manageable numbers a o dila le tsone go nna motlhogo, mme ke gone mo e leng gore rona re batlhano jaaka re le batlhano go raya gore re bala di-family ga re bale di-individuals go raya gore di-individuals re 10 family di 5 go raya gore ha re tlhopha re tlhopha ka di-family gore re tle re ska ra ngangana go itlhelela lobaka lo lo telele, mme re rotloetsa jaana gore ba batlang go tsena mo ditlhopheng ba dire jalo. Mme tota ebile ke rata gore ke supe gore ditlhopha mo kgaolong ya rona di mo fashioneng di mo fashioneng ba di tlhamiwa bosigo le motsegare, mme re ba rotloetsa jalo gore ba dire jalo. Ye nngwe potso ke gore re tlhoka hela gore o bo le mo kgaolong ya rona nya ke batla gore re supe gore re maloko a ditlhopha tse dingwe ko ntleng ga sa ko tsukelela re maloko a ditlhopha se sengwe se re nang le batho ba ka ga Mokwena, re na le batho ba ko kgatleng ya ga Manana ko bo Thamaga se se bidiwang bana ba kgwale e le gone go nna re le ka go jwala moaone wa ditlhopha ko dikgaolong tse dingwe re le maloko gape a setlhopha se sengwe se se bidiwang
a re tsosaneng se e leng gore ke setlhopha sa family mme ebile ya ka sele jalo ga se ko kgaolong e re ko go sone se ko kgaolong e sele I mean batho ba teng re tswa ko dikgaolong tse di harologaneng se sengwe re batho re maloko a setlhopha se sengwe se bidiwa Matsutsuba kwa utlwa maina a teng hela gore a kgatla mme le tsone tseo re ntse re mo dikganyeng re na le good stories to tell ka ditlhopha tsonetse jaaka di-project hela tsa rona tsa gore re kile re a botuma serara go jala ditlhare tsa maungo gone ko rona re tswa ko dikgaolong tsa gangwa ketse ba bangwe ba tswa ko dikgaolong tse di harologaneng ba tswa botsetse jalo so e le gone go leka gore re phatlalatse mowa one wa batho wa go dira mmogo ka gore tota Batswana re batho ba re tswang kgakala re dira tota Botswana wa agilwe ke go dira mmogo pele ga economy ya rona kgotsa itsholelo ya rona e nna jaaka e ntse re ne re ikagela re epa masimo re epa didiba re epa matamo re aga dikolo ga o ka gakologelwa ko re tswang teng ko gangwa ketse re na le dikolo tse di bidiwang bo Matsakgang e ne ya agiwa ke batho ba neng ba ikopantse ba ipitsa Mophato e be ba go aga sekolo ba bangwe ba ipitsa Maisanto le batho ba ba kopantsweng ke boeteledipele be ba go aga sekolo le University ya Botswana Batswana ba ikopantse ba yaga and ke gone mo re reng tota Batswana ba kopantswe kgotsa Batswana ke batho ba ba tswang kgakala ba bereka ka boikopanye ha o ka mphanako ke ka tlhalosa tsatsi le ka phirima la ba la tswa ke tlhalosa ka ga Batswana ba agileng le hatshe la bone ka go ikopanya ka teng e rile bošeng ga go simolosiwa semmuso thulaganyo ya Aditsale ra bo re etetse jalo clustera e tsenyang borre ke dise mo teng mme gone ko re ne ra itemogela gape gore maloko a clustera e ke batho ba ileng gore ba inakantse le temothuo ka ditsela tse di farologaneng ebile tse tsa sešwa tsa segompieko tse di dirisang jalo maranyane ke batla gore re ke dise a re tlhalosetse ka ga re leng gore re itlhetse ba dira ka teng re bone jalo go na le merogo re bone jalo go na le dikgomo re bone jalo go na le dilo tse di farologaneng tse e leng gore ha o le monana kana o le mošwa o tla lemoga gore cluster e itepatepantse jang le gone go dira mo go teng smart agriculture re ke dise a go re tlhalosetse gore ha lo re smart moraka kana la re smart farming kana la re le bua sekgowa re tlhalosetse jalo gore sekgowa sone se buang ko clustereng seo sa lona sa reng ebile di-characteristics tsa moraka wa lona ke tse dintseng jang gongwe make simolole ka go leboga ba ko tsukelela gore maloba ha re le gone kwa jaaka o bua ka lephata la agriculture re tswang kgakala re le dira le lone le rotloetsa ka smart agriculture le rotloetsa ka gore go na le phetogo a loapi ene ga go na le phetogo a loapi le rona re tshwanetse go hetola ka ga re akanyang ka teng le ka ga re lemang ka teng mme ko tsukelela e ne ya ra e bolelela jalo kgotsa ya re gakolola jalo gore kana re tshwanetse jaanong ra hetoga ra ya ko go yone smart agriculture mme ko tsukelela ya re rekela re le bora ke disepele ke batla go supa gore ne ra ba supetsa gore re dumalana le bone ebile re dumalana le lephata gore re tshwanetse gore jaanong re be re sutelela jaanong ko gore temothuo e tsenyeletse le maranyane mo teng mme letsatsi lone re ne re na le mo noneng kgotsa theme ya letsatsi e neng re embracing technology in modern day moraka gone mo re ne re le ka go supa gore go na le diphatlha tse dintsi tse e leng gore di teng ko merakeng tsa batho ba e leng gore supervision ka gore re batho ba re berekang le rona supervision mo gare ga beke kgotsa mo dinakong tse di rileng ya be e seo mme ka one maranyane jaaka nne re tsenya di-camera kwa ko jarateng le ko masakeng ya re supetsa phakela le phakela gore a dikgomo di bolotse maitsiwa a dikgomo di gorogile go tsene mang go dule mang a dithoto tsa rona tse di gale di bolokesegile a diruiwa tse dingwe tse di mo morakeng a le tsone di teng di a tshela sengwe sa dilo tse re di itumeletseng thata re le bora ke di gore ko tsukelela re reketse drone
ga lo ka gakologelwa tautona o ne a bua thata ka tiriso ya di-drone botona ba ba harologaneng gampieno e re utlwa ba bo health ba bua gore ba isa melemo ka di-drone rona ko Tsukela re gatetse pele re simolotse gore jaanong dikgomo mo nageng re di batla ka di-drone re bone ko di hulang teng re searcha gore mahulo a ntse jang ha melelo e sha re bone gore o sha ko kae o tsamaya jang ke gone mo e leng gore re tswa kgakala re dumela tsone dilo tse jaaka ne re bua gore dithuto le tse re di utlwang ka lephata gore re tshwanetse ra tsamaela ra sekamela ko go tsone ke tsone tse e leng gore rona re le mokgatlho re dira tsone tseo ke gone mo e leng gore re itumeletse gone o ha o ka ela tlhoko golo ko mo rakeng wa rona metsi ya rona a ko tlase we only have 3 cubic re na le dikgomo re tshwanetse ra nosa dihutsane ra nosa batho ra dira tse tsotlhe mme ebile mo godimo ga tseo re tshwanetse ya ka lo itse gore di-vegetables di a shota mo lehatsheng rona re itemela our own vegetables re ne re itse gore re tshwanetse go dira jalo and re ne ra lemoga gore re tshwanetse ra dirisa maranyane go boloka metsi gore re tle re kgone go bona extra thoti e re ka kgonang go nosetsa garden ya rona ke garden ya sejwalejwale e nosediwa ka maranyane ga se mo tsang watering can wa go nosetsa re berekisa di-irrigation timer le tse dingwe bo di tse di nang le bo di-rain detector tsatsi le pula e nang kgotsa go le bongola our moisture sensors di a re bolelela gore ga o nosetse moisture o santse o le teng ya mapele e be go raya gore gone mo go bile go re thusitse jaaka re bua le lona re oketsa gardenyana ya rona ka gore jaanong re na le metsi a salang a le mokawananyana ko ntleng ga hela ga mo gape ba gaetso jaaka re bua ga re ka kera be re bereka maranyane a le teng re sa ithuse ka one gone kgang ya tiso malatsi a e etogile and a e etogile e batla le rona re hetoga re dirisa maranyana a teng go leka go thusa gore dikgomo di disiwe di tle ko morakeng re bone gore go tla di record ha kgorong tsatsi le letsatsi ka la bokana ne go gorogile dikgomo di le kana kgomo ya gore ga ya goroga and ke tsone dilo tse e leng gore le gone hela jaaka re bua gore re tshwanetse ra oketsa dipalo tsa dikgomo a di tlhokomela sentle di goroga sentle di gwelwa sentle di-record tsa rona ra di khipa ka maranyane le ka manuale hela wa bogologolo ke tsone dilo tse e leng gore re mo go tsone tseo re le mokgatlho ebile re tsweletse re kgothatsana jalo mme re batla go supa gape gore mekgatlho e mengwe e re dirang le yone e tsweletse pele mme ebile e mengwe ke na le pelaelo ya gore ha re ka se ka ra itsholetsa itsile gore sia e bogale tota e tla ka tsela e ntseng jalo wena mogedi gakologola jalo gore o lebeletse jalo kgatiso ya rona ya dikgang tsa lefatshe le temothuo mme ke a tswelela jalo le rekidise wa gore tlhalosetsa jalo ka botlhokwa jwa gore loruo lo boloka tlhatlhobiwa la tlhatlhobela lotsalo pele ga mongalwane a ka sologela gore lo ka motsalela dikgomo tse dintsi ke eletsa go tlhalosa sengwe ke eletsa go tlhalosa gore re le mokgatlho wa Tsukela nako le nako ha re henda project re tshwanetse ra nna le event the handing over event mme re ne ra tswelela jalo ra nna le handing over event e neng ra ya gasa mo maranyaneng re le ka go laletsa batswana gore be go tsaya malebela mo mokgatlhong wa rona mme ke batla go leboga lephata la lehatshe le temothuo gore e ne ya re le bona taletso yone la tsiboga la bala go nna teng le ha gone re ne re na le bana bangwe ba bone ba re dirang le bone nako yotlhe ofisi ya tsadiso le matlhoko a leruo ko Good Hope ka ofisi ya tsadiso ya ko Ramatlabama ke rata gore bull camp a ke itse gore ke gone mo tla ke tswelele ke rialo mme e le gore ke batho ba re dirang le bone go le gale mme ya mother ministry ba ne ba nna teng ka letsatsi lone leo mare re tswelele re ba lebogele go nna teng ga bone mme be ba re kopa gore ka gore lo dira gone mo re go dirang a ga se gore re kopanele letsatsi re go tlhola re dira mmogo mme ba tsena jalo ra tlhola re na le bone ka boitumelo go ne go na le maphata a harologaneng a neng a nna teng go ne go na le lephata la ditlhotlhomiso tsa dijo le di tswa temong la NADI
ba nneng ba le teng gore go na le lephata la Botswana Vaccine Institute ba ba dirang melemo ya dileruo le maphata a mangwe a nnang a le teng le ba ba ikemetseng ba ba rekisang dijo tsa leruo le temo ke bone ba nneng ba le teng ka tsatsi lone leo ne le bangwe ba batho ba nneng ba re tsile mme sengwe mosola o nneng ra nna lone ke gone gore re itse ko re ka bonang melemo ya leruo la rona le dijo teng re itse ko re ka bonang dikitso teng mme ebile re ikgobokantse jalo re le setlhopha batho ba re ruta jaaka ba tlhotse ba re ruta motshegare otlhe ebile ba re ruta le gore ha re tlhopha dikgomo tse re tshwanetseng go di rua re tshwanetse ra tlhopha dikgomo tsa mohuta mang re lebeletseng ke dithuto tse di matsorotsoro tse re tlhotseng re di ithuta mme sengwe sa dilo tse nneng ra di itumelela segolobogolo se nka se rotloetsang batswana gore ba di dire ke gore ha o ikopantse lo le setlhopha ga go nne ditshenyegelo tse dintsi ka letsatsi lone le barui ba kgaolo ele nne re ikopantse re tsisitse dikgomo ha morakeng o le mongwe hela o e leng gore baeng ba rona ba di itlhetse go le gongwe hela ra tlhola re di testa fertility gone ho maikaelelo ne le gore le go di testa le malwetsi a ka tswa a kgoreletsanya le lotsalo lwa dikgomo re dire jalo mme re dumela gore re ntse ra ipaakanya tsatsi lengwe gape re tla lo bitsa ra go le bolelela gore re tsweletse re dira jalo mme hela tse ke batlang go se tlhalosa ke gore re tsweletse lenaneo le ka hanne le tlhalosiwa ka teng ka tsatsi lone lele rona re dumela gore re le ko tsukelela le mekgatlho e mengwe e re bapileng nao itse le gore thusa hela thata ka gore e re kaetse gore ha re ikopanya re ka kgona go bona dithuso ebile le ha ile tse di duelelwang re ka kgona gore re kgaogane bokete jwa tlhwatlhwa gore re kgone gore mongwe le mongwe a tlhogo halelo le yona a ka se ka kgona a le sika gore o kobo dikhutshwane go raya gore re helela re mo tseeletsa re mo tsentse ka galegwaeng kgotsa re mo tsholetsa le ene a ba kgona go dira dilo tse e leng gore ha na le sina ka se ka kgona go di dira so ke gone golo mo e leng gore thotloetso e tona ya lenaneo le ke gore batswana a re ikopanyeng gongwe le gongwe ko re leng teng a re itsiseng lephata lone la lehatshe le temothuo gore re tla be re ikopantse mme maikaelelo a rona ke one ya mme ebile golo ga teng go motlhogo hela thata ha ile le bone ba ba kora matla ba mahela ha o dira thulaganyo le bone ebile ba goroga mme re trutle gore lephata jaanong go ya pele le tla be le re thusa le ka bongaka tota gore ba nne teng jaaka ne ba le teng ka tsatsi le ba re ruta ebile ba re thusa le go testa dikgomo tsa rona ha nne re le mongwe ka bongwe re ka be re sa kgona mme ka gore ne re ikopantse re kgonne sengwe sa dilo tse ke eletsang go di tlhalosa ke gore ka letsatsi lone le dipoo tse di ne di tsile tse di mo kgaolong mme tla ke supe gore ka gore re mo magodisong a tlhakanetsweng re tshwanetse gore re le mo kgaolong re se ka rabala dikgomo kgotsa mo re go bitsang bull cow ratio hela ko lesakeng la rakidiseko kgotsa ko lesakeng la raphoga kgotsa la rakgabo a rona ke bala batho ba ile mmaloko kgotsa ba ora mosala kgotsa ba ora ragontse re tshwanetse go itse gore dipoo tse di mo kgaolong a di lekana dikgomo mme ka re ha di riana di simolla ko sakeng ha ile gore bull cow ratio ko sakeng ga ya nna sentle go raya gore itsile go affecta e mo kgaolong ke sone sengwe sa dilo tse neng di re rotloetsa gore re ikopanye tsone tseo mme re ne ra tla ba gaetsho dipoo tsa tla tsa tlhola di testiwa jalo ra ba ra lemoga gore dipoo dingwe ga di a kgona mme di ne di sa kgone e le gore kana mbanga tsone tse di sa kgonang bone ba itse gore ba na le dipoo mme ebile ba itse gore ya bull cow ratio e siame mme ntsana ga go a siama ka gore dipoo ga di a tsoga sentle mme ebile ba bongaka ba nneng ba le teng ba ne ba tlhalosa gore mme gongwe ke golo mo go ka alagesegang go tla re re tswelele re ye go di testa re be re bone gore ke eng di ka tswa di na le mathata jalo gone moo ke boikarabelo jwa rona ga se boikarabelo jwa morui yo a lesi re tsile go mo thusa gore poo eo isiwe dipoo tseo tse di sa kgonang go hena di isiwe ko tlhatlhobong e le gore ra mo thusa ka gore ha ka nna esi gongwe go tlile go mo palela mme ke gone mo e leng gore dikgomo tse dingwe tse neng re eleditse gore re tle go di tlhatlhoba ke tsone dipoo gore re tlhatlhobe malwetsi a ka tswa a kgoreletsanya le lotsalo
go tswa go gape kana malwetse ga a mo dipong hela le dikgomo tse di namagadi malwetse a mo go tsone mme jaaka re itse gore mo dikgomong tse di namagadi ne re akantse dipalo tse di go godimonyana thata re beile gore re tla bona letsatsi re tla bona nako e be re di ba sentle gore di tle go tlhatlhobiwa kgotsa le bone ba tlileng go re thusa ba tsamaye ba di re thusa ka bongwe gore re go tlhomamisa gore dikgomo tsa kgaolo ya rona di siame mme jaaka ke ne ke le ka go tlhalosa bagetso ke gore dilo tse re tlile go di thusanya re le mekgatlho e harologaneng e seng ko tsukella hela gore re go helela re itlhella gore mo kgaolong ya rona re na le dipoo tse di lekaneng dikgomo mo re go bitsang bull cow ratio re na le dipoo tse e leng gore a free from malwetse a kgoreletsang kgotsa ga dina malwetse a kgoreletsang lotsalo le gone hela bagetso gore le dikgomo re simolotse go abalana kitso maabane hela jaana re ne re santse re rotloetsana re le ko Good Hope re rotloetsanya gore go a migrate from base 2 to 3 ra thusanya re tsamaya lesaka ka lesaka re le mekgatlho gore a re tlhomamiseng gore maloko a mekgatlho ya rona ba kgonne go migrate a re tlhomamiseng gore dikgomo tsa rona tse e leng gore ga di tsale ra di khala re dintsha mo dikgomong and go botlhoko ka gore re ntse re na le dikgomo rona re itse gore di tsogile ke dikgomo ya tsala mme ha re hetsa re sena go tsena ko re testa po re itlhela gore ga e ka ke a tsala e nngwe ne e supa gore ga e ka ke a tsala e nngwe ne e supa gore ne a kgongwa ha e ka tritiwa e ka hella e tsala mme kana jaaka go rialo le monga yone o tlhoka counseling o tlhoka go toa gote go tla siama mme ke gone mo e leng gore ka gore ra balana kitso re emane nokeng dikgomo tsone tse re dumela gore re tla nna le banga tsone go itlhella re wetsa le ha ba ka eletsa gore jaanong go padile ka tsone di go rekisiwa ba batle dipoo tse dingwe ke dumela gore re dumalane gore re mmogo mogolo mo re tsile go tshegetsana go itlhelela re nna le botsogo jo bo siameng go ra gore kgatiso ya rona ya bo 12 ya dikgang tsa lefatshe le temothuo e hela goneha re ne ra leditse jalo re go fa one ticket ke dise o e leng gore ke moeteledipele wa clustera ya go tsukelela a re tlhalosetsa ka ha e leng gore ba berekisanya mmogo ka teng mme bile a ba heletsa ka go tlhalosa gore thulaganyo ya a ditsali ya go ba solegela mosola ka selentseng jang bone e le ba clustera ya go tsukelela ga mmogo le setšhaba ka kakaretso yaanong re ne re inakanye le lephatale o se kwa hitiwa ke dikgang tse di farologaneng tsa temothuo ga mmogo le tsone tsa lefatshe tota gore o dirise dio tse pedi tse go tlhabolola matshelo a gago #temothuo ke yone #re dirisa lefatshe go tlhabolola matshelo #re tla kgona leina ke video ana o leng kopane ra go ba re kopana gape mo kgatisong e tla